sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsway. Sa headlines kan mga barata, Rosal Bandoho inilubong na ngunya na aldaw. LGU Naga asin simbahan pinapusog na ang pagtatarabangan para sa Peña Francia Fiesta. Best of Bicol Trade Fair and Exhibit pinagpuunan ngunya na aldaw. Naga College padagos ang pag-ako ng mga enrollees para sa school year 2023-2024. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Inilubong na ang 17 anyos na si Rosel Bandoho matapos ang pirang aldaw na bilar sa iyang abo sa sarong funeraria sa siyudad ng Naga. Sa huring banggikan bilar sa biktima, dakulman ang nakisumaro sa pamilya ni Rosel na padagos na gahalat sa resulta kang investigasyon. Ang grupo kang Nubintabang ang nagkaigwama nin libreng pakakan akan subanggi sa mga nakibilar sa biktima. Mientras tanto, sarong closed-door conference ang pinaggibong niya na aldaw sa opisina ni Naga City Mayor Nelson Ligacion. Kaibaan ang mga otoridad, ini ang panduwang beses na nagkaigwanin pag-oorolay ang alkalde asin mga otoridad para sa update kan pag-imbestigar sa panggagadan sa biktimang si Rosel Bandoho na pinaglubungon niya na aldaw. Padagos pa sa mga bareta, lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga asin simbahan pormalente ng pinagpusog ang saindang pagtatarabangan ngunya na Peña Francia Fiesta. Kaibanan ang manlain-lain ahensya kan gobyerno. Aramon taman ang kompletong details kan sa report ni Melvin Machado. Ang pagpirma ni Naga City Mayor Nelson Ligacion asin Arsobispo Rolando Tria Tirona kang Archdiocese of Cáceres sa Memorandum of Commitment ang sinyal ka mga preparasyon para sa Peña Francia Fiesta. Kasud maginibo ang nasabing aktibidad sa Basilica Minore kung saan presente ang manlain-lain na representante asin pamayukan mga ahensya kang gobyerno na matrabaho sa Peña Francia Festival Multi-Agency Coordination Group asin Joint Operation Center. Sa mensahe ni Mayor Nelson Ligacion, inilatag kaini ang mga higot na ipapasunod sa mga aktibidad sa Peña Francia Fiesta. Kamali digdi ang pag-inganyar sa gabos na magdaranin sa diring reusable bottles o bugtakanin inumon, alagad higot na pagpapangalad sa paggamit nin mga styrofoam. Babawasan man ang paggamit ng banderitas sa rota kang prosesyon. Sulamente parada asin prosesyon sana ang gigibon sa sentro kang Naga asin ang mga konsyerto sa natad kang City Hall o New Development Side kang syudad gigibuhon. I ask for your unwavering support in implementing the following. Number 1, to bring their own reusable water bottles, bags, and utensils. Furthermore, I ask all event organizers to ensure that no styro packaging is used in all catering services. Number 2, we will prohibit the placement of bunting or banderitas along procession routes. This decision is expected to reduce over 50% of single-use banderitas. Bilang kasimbagan kang Archdiocese of Cáceres, siniguro ni Arsobispo Tirona ang suporta kang simbahan sa lokal na gobyerno kang Naga. We would like to highlight the deep religious and faith dimension of our celebration. Yes, it is a civic and religious celebration, but eminently it is a religious celebration. Beautiful journey together, beautiful investing our resources, our talents, our plans, our desires to give in a worthy celebration. Tulos man pinagsunod ang inisyal na pag-urulay kan labang cluster ka mga ahensya kang gobyerno. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, kakapitalon kan Solid Waste Management Office ang ordinansa mapadapit sa single use of plastic
para mabawasan ang makukolektang basura ngunya na Peña Francia Fiesta. Aramon naman kompletong details kayan sa report na ini. Sa kasuguan ni Naga City Mayor Nelson Ligacion, nabawasan ang basura ngunya na Peña Francia Fiesta urog na ang paggamit ng plastik. Gagamiton kang Solid Waste Management Office ang ordinansa na ipinasar kang sangguniang panglungsod mapadapit sa single use of plastic urog na sa Naga City People's Mall, asin ang paghanap nin kadagdagan na bihikulong panghakot nin basura. Itong pag-istrikto ngani sa paggamit ng plastic, panduwa po masiguro may nagbibarar na kami kung pwede kami magsubli ng mga gamit, dump trucks, para lang po masiguro ta na for every occasion, sabi tangani, dapat po malinig tulos ang lahat. 200 hasta 300 toneladang basura or aldaw ang pinaglalauman kan Solid Waste Management Office na makukolekta orog na ngunya na posibleng abuton sa 1 million hasta 1.5 million na bisita kang syudad ning Naga ang inaasahan na maabot matapos ang paghali kan mga restriction dara kan COVID-19. Ngunyan po, pigaasahan ta, tabilo ng maray, baka abuton pong mga 200, 250 to 300 tons per day. Pagpoon lang po yan kang traslasyon, dire-diretso na po yan, abot matapos po sa Plovial ang satuya konvokasyon. Para sa One Media TV48 Naga, Mark Mendoza, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, ang Persons with Disability Code ang pinag-entry kan lokal na gobyerno kan syudad ning Naga para sa Galing Puok Award kung sain sa 166 na entries nakabali sa 33 na entries na ang qualify ang lokal na gobyerno kan syudad ning Naga. Susog ki City Administrator Elmer Baldemoro, hahalaton paninda kung makakabali sa 20 finalist ang syudad kung sain magkakaigwanin panel interview bago maaraman kung matatawan giraray ang syudad ning Naga nin pagkakataon na matawan onra bilang Galing Puok Awarding ngunya na taon. Out of 166 entry na pigsumiter sa Galing Puok Awards, may 33 po na nag-qualify. And ito pong PWD code kabali duman sa 33. So after po ka mga validation kadtong 33 entries, magkakaigwaning pagpili kang 20 finalist. So pag napili po kita duman, magkakaigwa giraray ning panel interview sa satuyang alkalde kay Mayor Nelson Ligacion, and kung maging maswerte po kita makabali duman sa top 10, magiging winner po kita kang Galing Puok Awards na ang awarding ceremony gigibuhon sa October. Sa iba pang issue, hasta ngunyan dai pa nakakaresibin in health emergency allowance ang mga nasa barangay na nagtarabang durante kan COVID-19 pandemic. Sa ngunyan may panibagong pinagahagad na requirements ang Department of Health antes na maitao ang ayuda sa mga naging frontliners sa barangay. Solamente ang mga yaon sa Naga City Hospital as in City Health Office pasana ang nakaresibin. Si Heya po, si latest na pigbalik sa City Health Office, may reseta na naman na kaipuhan na i-comply. Panibago po, kaya padagos mo po itong pigko-comply ngunyan kang City Health Office, and hopefully po sana bago magtapos ang taon. Ang inaadita po duman, may nakatagaman ng pundo ang DOH para sa Heya. And kung ma-comply na po si mga requirements ka itong budget ka yan, ida-download digdi sa city, and city na itong ma-process kadtong pag-release kang allowance. Alagad aro po kanabanggitan ko, may mga requirements na naman na hinahagad ang DOH. Sa pagbabalik kang news break, Sports Coordinator kang Sarong University sa Naga nasalisihan ng mga importanteng gamit. Yan asing iba pang mga bareta sa pagwelta kang One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please.
Take the tape around your waist. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream Travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, Metro Naga Sport Complex as in Jesse Robredo Coliseum may pribadong grupo na gustong magmanihar. Ang kumpletong detalye kay aramon to sa report ni Melvin Machado. Pag-aadalan kang sangguniang panglungsod kang Naga, ang proposal kang dai pinagpangaranan na eskwelahan sa siyudad ni Naga na gustong imanihar ang Metro Naga Sports Complex na saro sa pinagkakagastusan kang lokal na gobyerno, alagad may nagkapirang pasilidad ang day napapakarhay. Susug City Administrator Elmer Maldemoro, titimbangon kang lokal na gobyerno kang Naga ang pwedeng maging benepisyong dadarahon kay ni, urog na kung mapapakarhay ang pasilidad na mayong gastos ang siyudad. Ang nahiling talang po kayang advantage, i-improve itong facility without cost kang city. Pandua, kung ma-improve ang facility, so magayon na itong magiging conducive na for practice and itong mga event. And pantulo, ma-generate pa ng income ang city. Kabali pa man sa pinag-aadalan kung ipapamanihar sa pribado, iyo ang dai nag-i-income na Jesse M. Robredo Coliseum. Saro man po yan sa pinag-aadalan pa kung ang JMR Coliseum maibabali or separate na parkilahan.
Sa ngunyang po baga day nagagamit ang JMR Coliseum dahil nga ni kinakaipuhan ning repair. Mientras tanto, ang issue sa Metro Naga Sports Complex sa Sinjemar Coliseum ang parehong maagi sa sangguniang paglungsod bago maaprobaran ang anuman na paglaog kang pribadong sektor sa pagmanihar kaini. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa satuyang police report, padagos na pinagahanap kan theft and robbery unit kang Naga City Police Office ang suspek na nagsalisi sa laptop, cash asin susi kan sasakyan kang biktimang si Miguel Gustavo, sports director kan sarong universidad sa siyudad ning Naga. Kinua kan suspek ang mga gamit kang biktima kang mawalat ini sa iyang opisina. Nakuanan man in video ang suspek sa paagi kang CCTV camera na naka-install sa laog kan universidad. Padagos pa sa mga bareta, pinanginutan ni Naga City Mayor Nelson Ligacion, Sally Lacson, Area Vice President kan Philippine Chamber of Commerce and Industry South Luzon, asin chairman kang Southern Luzon Area Business Conference ang opening kang trade fair and exhibit kang Best of Bicol na matapos sa agang Biyernes. Susog ki Miss Lian Soniega, Montemayor, mga produkto subuot na hali sa anom na mga probinsya kan Kabikolan ang mababakal kan mga bisita kang Naga urog na si mga mapartisipar sa Solabsi. Of course, the Best of Bicol, which is kasama sa Solabsi, we will showcase these best products of 6 provinces: Albay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Daet, and Kamsur, particularly Naga. Kung makikita niyo po, one of the best product of BDBD, yung bag, very colorful. Pirmi po ini nag-join sa tuya si kaibigan ko si Bernadette de los Santos. Siya ang may-ari ng BDBD. Sa iba pang bareta, nakasentro sa mga temang nakakaapekto sa pagninegosyo ang pag-oorolay sa gigibo na Southern Luzon Area Business Conference. Susog ki Miss Sally Lacson, chairman kang Southern Luzon Area Business Conference, aatindiran man ang pagtitiripon kan manlain-lain na miyembros kan chamber hali sa Region 4A, Region 4B asin digdi sa Kabikolan. Aaramon man subuot sa pagtitiripon ang mga programa kan gobyerno asin kung paano sinda kaini matatabangan. South Luzon Area Business Conference ngayon, pag-uusapan natin dito ang mga bagay na nakakaapekto sa ating mga pagnenegosyo. Darating ngayon ang mga local chamber members ng Philippine Chamber of Commerce and Industry ng South Luzon. Sila yung mga taga Region 4A, Region 4B, tsaka taga Region 5. So sila ay miyembro ng business organization ng Philippine Chamber of Commerce and Industry. Tinatawag nating The Voice of Business. So ngayon, ang drive natin ay innovation. So pag-uusapan natin ang tungkol sa agriculture, tourism, at marami pang iba. Padagos pa sa mga bareta, Naga College Foundation, College of Business and Management, padagos ang pag-ako nin mga enrollees para sa school year 2023 to 2024. Aramon naman ang kumpletong detalles kan sa report ni Junior Correspondent Kayla Casulia. Sa pagpuon kang klasihan sa maabot na Agosto, padagos pa ang pag-ako ning enrollees kan College of Business and Management. Sigun kay Emeril Almuena, nasa 76% na ang mga enrolled sa seendang departamento. Asin kadikit na sana, saro na sinda sa makakakompleto nin 100% enrollees. We're still waiting for those students, but for the freshmen, we're now on Section K, so that is 11 section. That we're supposed to have at least mga 16 sections. So, from 100%, naka 76% pa rin naman po kami. Ibinida niya man ang mga course offered kan sa indang departamento, asin ang mga career opportunities sa mga mauot maglaog sa College of Business and Management. So, our department, College of Business and Management, offers 4 programs.
These are the Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management. So if you wanted to be part of the corporate world, to know about the operation, sales and retails, and brands as well. So this is the best course for you. If you wanted naman to enroll in major in Human Resource Management, so this to know the human resource operations, or the training and development specialist, to be a job specialist, special analysis. So this is the course for you. If you wanted to start your own business, we also have this program, the entrepreneurship, and the last one is the hospitality management. If you want to work in the hotel and restaurant, so if you want to work in abroad in the cruise industry, this course po is bagay para sa mga students na who are planning to work abroad and even po dito sa domestic in Philippines. Bilang saro sa mga magayon na departamento sa Naga College Foundation, di iman mapahuri ang CBM sa saindang mga achievements. Yung pagkakaroon namin ng maraming enrollees is one of our achievements. And I think having those students na graduate na nasa field na nila, masasabi namin that our courses is something na nakapag-promote sa kanila to be a professional one in their industry na napili nila. Our enrollment is still ongoing. So if you would like to work in the industry, in the business industry, in the corporate world, or in the hotel and restaurant management, the 4 courses that we offer awaits, or you can take it from here at Naga College Foundation Incorporation. Join us as we leap into the future. Be a tiger now. Para sa One Media TV 48 Naga, Kayla Kasulya, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalapkan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samoyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Sa ngaran ni Antoinette Eduardo, ako po si Mark Mendoza. Asin ini an Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.